Bismillahirrahmanirrahim. Masak dek, Kak. 25 lah. Nah, lebar tu, Cik. Kurang 2 meter lagi lah. Meter pendek tu. Kalu di apo dulu, dek urang jalan godang tu pakai digerindar dek nyo, Yim. Kito dak pernah dulu itu dek, Yim, dek kata-kata. Digerindar apo? Digaris iko. Gitu. Jarak berapa gitu kan? Sabananyo pas apo tu dibateh kali per 3 meter bisa yo. Dibateh di kayu gitu. Jadi, 45. Ndak dua kali gitu, digerindar kan. Pas anu ya, jadi triplek jadi ya, sabu triplek jadi ya. Jadi ya. Sudah itu ado bagaris gitu lah, kayak sapu. Hah? Bagaris. Itu batang, itu bisa di garis. Hari ini di garis pakai anu, penggaris itu ya. Ini mah kalau meteran apo? Nan iko jujuik lah, Lelak. 37. 37. 3,7. Lah, jalan tan leh. Lah, ya. Nah, 25 tadi. Taruih kaua tu, ah. Hello. Hello. Koyo lai nampak jalan usaha tani, Pak. Sawah. Sawah sakuliliang. Sawah sakuliliang. Up. Ledo. Iko ndak balabiah 10 lah. Pasti 50 tadi. Caliak 10 senti dari situ. Labiah 10 senti. Nah. Iyo lah, bagian ya. Bawa ka as, ah. Bawa ka as, eh. Tamu ini. Tu baluia namo ya kan. Itu. Nah, itu cek lai. Itu tarik cek lai. Nah. 525. Alun lai, Tak? Alun lai, Tak? Nah. Lah belo tu. Elo anu lah, Tak? Siko lai. Taruih. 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 Oh. 3 meter? 25. 25. Hah? Labiah 10 senti. Iko ni? Ko, 20 ah. Maju. Itu baru yang kau ni, ada yang lima titik ya. Langsung aja deh. Dak dilihat. Jadi makan itu dek. Bagian 10. Angku lo. Up. Taruih. Ko, garis. Nah. Hah? Kedianyo lah, ndak posting YouTube ke lah, rak? Hah? Nyambung-nyambung lah dek YouTube. Ko lai sakali apo aja. Paling di reel, reel saminik aja. Nanti lah dipotong. Dia benda yang cari. Iya. Kok yang panjang video ini juga. Iya. Ya. Tan dipagang aja deknyo. Sudah macam petang hujan ya, lah, pagi ni kan. Iyo, Wak. Tapi yang seorang tu dah. Alah, itu lah litak, ah. Lah biaso jongka ka muko ni. Nah. Alah, hujan sikit lai. Nah, taruih. Oh. Hujan sikit, Pak. Pandu, pandu. Lah, lah, lah. Lah. Jalan. Lah, ni. Pindah juga ni. Itu bosok dia aja. Itu terlalu minyak. Itu sawah. Nak polak itu, Bang. Nak potong ya. Belum buang dulu aja ya. Ini ada itu. Tadi aia tu situ tu siko. Tu lah. Bawah situ tu habis aia lah. Di situnyo kan habis juo ni. Tarik. Setek lai. Indak, nyak layu ah. Setek lai. Lah. Nyemprot surang ni, mo. Ado alasan minta bali. 3 meter 40. Nah. Buat tu ini. Lah ni. 3 meter 70. Lah 2 jam. Lah jam. 25 minik. 25 minik. Nak tahan lah litak deh. Ndak, video urang ni saya ngitung ni. Dia kan bisa motong. Bisa awak motong sorang. Dah awak kirim ka awak kali ya. Jujur. Pemandangan ke dia pun sampai kata itu nang. Jujur etek, Pak. Kau kan lo ngalau tabu lah dak? Namo-namo ngalau dak hobi dah, dah lah. Nah. Bara situ? 200. Ya. Ni, Wen, piti ni kan masih ado, kan? Tu baa dak karajo lai? Baa dak karajo lai? Hah? Baa dak karajo lai? Makan-makan lu, baru karajo liak. Oh, gitu. Itu pulonyo dah. Itu pulo tadogak ah, makan-makan samo lu. Nanti dah makan apo dah, jo urang kantin. Tapi ka bawah tu ndak amuah lai dah. Ama abi dek oto itu jo jalan awak tu. Iyo, agaknyo jalan-jalan awak, awak buka. Cuma ini lah buka ngalau itu. Ya, lai dak ka ditompo ka dek godang. Kalau jalan awak ko dak buliah dah. Muka awak tu jalan. Up, ai. Itu mangkuik batu kamari sebentar hancur. Habis awak. Ha. Tu dak, kalau awak nyambuang iko, sak tu buek apo deh, Pak? Nyo maambiak batu. Sungguah nan lauk ajo bisa nyo tu. Ha. Ka bawah tu nyo nak agiah. Potensi penambangan dah. Hah? Potensi penambangan. Iya. Foto bersama, kalau sudah video. Datang foto, foto bersama. Awak lah tukang foto, jangan ragu ni. Sampai siko habis ni, main BSD, kira-kira lah tigo oto lai, kosi oto lai. Kosi ah, kosi habis. Berarti itu swadaya semen. Hah? Itu swadaya semen? Ya. Lebihan 10 ni. 10 men. Ko ado 20. Boleh. Iko dak bajujuik di. Tarik. Dak ko, dak ko, apo ko, ko 10. Weh, jujuik lah ko, lu nyak kondu. Ha. 10 ah? Ha. 10 meter. Berarti 60 meter. Oh. Rabi 248. Dah, sini lah. Simpan kok, iyo lanjut bisa. Iyo, lanjut. Ko lah, lah, ah, lah, lah. الحمد لله.